Halo putra-putri Indonesia, selamat datang kembali di channel dengan video baru. Sebelumnya saya ingin mengucap kalimat takziah ya, walaupun sedikit terlambat. Innalillahi wa inna ilaihi roji'un. Telah berpulang ke rahmatullah, Kiai yang saya hormati, Kiai Buya Sakur. Semoga semua amal ibadah beliau dapat menjadi kebanggaan di sisi Allah dan mendapat syafaat Rasulullah di hari kiamat, serta keluarga yang ditinggalkannya diberi ketabahan dan kekuatan. Amin ya robbal alamin. Teman-teman, kalau di Indonesia kalimat Allah atau nama Allah sudah biasa kita pakai lintas agama ya, karena nama Allah itu sudah menjadi bahasa Indonesia. Kita biasa ada teman-teman kita yang Kristen, yang Hindu, kalau ketemu kita mereka ucap Assalamualaikum, kita jawab Waalaikumsalam, karena Assalamualaikum itu kan artinya God bless you, ya kita jawab God bless you too. Nggak aneh ya di Indonesia orang mengucapkan Allah, orang mengucapkan Insya Allah, Alhamdulillah, dan itu sangat sering saya dengar dari teman-teman Kristen yang ada di Indonesia. Dan sebaliknya kita juga umat Islam, khususnya saya ya, jika orang Kristen merayakan hari Natal, saya pun mengucapkan selamat hari Natal, karena bagi saya selamat hari Natal ini sama dengan selamat merayakan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sama aja, mereka merayakan kelahiran. Teman-teman Hindu juga sama, mereka sering mengucap Assalamualaikum, mereka sering mengucap Alhamdulillah. Saya pun sebaliknya, saya juga sering kalau ketemu mereka Om Swastiastu. Kalau umpamanya saya mengucapkan Insya Allah Astungkare. Jadi di negara kita nggak aneh ya. Kalau di Malaysia ditabukan, umat lain mengucapkan Allah, itu dianggap menghina. Aneh sekali. Padahal Allah itu adalah nama yang universal. Allah itu adalah Tuhan bagi sekalian alam. Kenapa emang kalau umat lain mengatakan Allah? Kita di Indonesia tidak saling mengganggu ya. Kita saling menghormati antara agama. Bahwa agama mereka diterima apa enggak, itu bukan urusan kita manusia, itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, saya ketemu video dari Trend Publika yang menceritakan masalah ini. Kita saksikan bareng-bareng ya. 1, 2, 3. Ada non-muslim sering berkata Alhamdulillah. Apa tindakan kita? Alhamdulillah sudah jadi istilah bahasa Indonesia. Benar kan? Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas masalah yang dianggap sensitif di Malaysia, tapi tidak menjadi perdebatan di Indonesia, yakni penggunaan kata Allah dan sejenisnya oleh non-muslim. Di Malaysia, terutama di Semenanjung, hal ini memang jadi masalah. Yuk kita simak video berikut ini. Tidak hormat sensitiviti agama Islam dan menghina. Itu perkataan tepat buat ahli Parlimen Teluk Intan, Nga Komeng, yang baru-baru ini mencetuskan kontroversi apabila membuat ucapan Hari Pongal di aplikasi X menggunakan nama ilahi. Demikian yang dinyatakan Setiausaha Majlis Ulama Islam MUIS, Ustaz Ahmad Syamil Isa, yang dengan melihat ucapan itu seolah-olah mahu mencabar kesabaran umat Islam di Malaysia yang tiada berkesudahan sejak kebelakangan ini. Mengenai statement ataupun ucapan yang dibuat oleh YB Nga Komeng ini, yang pertama kita dapat lihat beliau sangat tidak menghormati sensitiviti masyarakat rakyat Malaysia yang beragama Islam, lebih-lebih lagi orang Melayu, khususnya orang Melayu, kerana mengeluarkan satu unsur penghinaan ya. Di sana ada unsur
penghinaan terhadap agama Islam sendiri yang mengapa? Bentar dulu ya. Justru kita umat Islam seharusnya bangga ya, bahwa kalimat kita diucapkan oleh umat lain. Terbersit doa di dalam hati kita saat umat lain mengucapkan kalimat-kalimat Islam. Semoga engkau mendapat hidayah. Itu pasti ada di hati. Tapi tidak boleh kita memaksakan. La ikraha fiddin. Enggak boleh kita memaksakan agama kita kepada orang lain. Enggak boleh kita menghina agama orang lain. Karena kalau kita menghina agama lain, maka mereka juga akan menghina Tuhan kita. Dan itu dilarang sama Tuhan, kita menghina agama lain. Oke, kita lanjut. Menyatakan dengan jelas bahawa agama Islam adalah agama yang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, yang redha satu-satunya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan agama-agama lain tidak, Tuhan tidak redha dengan agama lain. Menurut Ustaz Syamil, apabila Nga Koming menyebut perkataan ilahi, maka beliau menyebut secara konteks agama Islam. Taruh dulu sekali lagi. Tuhan hanya ridho kepada agama Islam. Enggak bisa begitu. Itu bukan kita yang punya urusan. Bahwa amal ibadah manusia, bukan manusia yang punya urusan. Itu semua Tuhan. Menghakimi agama itu hanya milik Tuhan, hak prerogatif Tuhan. Kalau memang tidak diridhoi, bagaimana mungkin agama Hindu itu bisa sampai 7.000 tahun keberadaannya dan sampai sekarang ini sangat kuat. Itu semua karena ridho Allah. Bagaimana mungkin agama Kristen itu bisa 2000 tahun kalau Tuhan tidak ridho terhadap agama mereka? Udahlah, nggak usah mempermasalahkan ridho apa nggak ridho, jalanin aja agama masing-masing. Jika kita menjalani agama kita dengan baik dan benar, pasti dunia akan aman. Lanjutlah. Yaitu ilahi itu bermaksud Tuhan atau Allah Subhanahu Wa Taala. Kalaulah Tuhan mereka dia tak panggil ilahi, dia akan panggil Tuhan mereka lah Tuhan. Kalau Kristian Tuhan Yesus, kalau yang Hindu adalah dia punya Siva ke Brahma ke kan. Jadi bila disebut tu ilahi, itu memang merujuk kepada Tuhan yang dipercayai oleh orang Islam. Jadi yang pertama, dia telah menyatakan satu penghinaan yang jelas terhadap agama kita. Beliau berkata demikian ketika dihubungi TV Pertiwi bagi mengulas isu Ahli Parlimen Teluk Intan Nga Koming yang menulis ucapan Selamat Hari Ponggal menerusi ciapan di platform X yang menggunakan perkataan ilahi semalam. Menurut Ustaz Syamil, Nga Koming juga dilihat cuba untuk menyamaratakan atau melihat konteks ini sebagai satu usaha pluralisme secara tersirat dan tersurat, seolah Tuhan orang Islam memberkati perayaan Islam. Jelas dia adalah suatu yang ditegah untuk diraikan, bahkan ditegah untuk dihadiri pun mana-mana sebarang perayaan-perayaan yang bukan milik orang Islam, perayaan keagamaan. Dan yang ketiga, kita dapat saya tengok beliau cuba untuk menukar, nak tukarkan seolah-olah ada satu usaha normalisasi supaya seolah-olah tidak ada masalah untuk kita melanggar identiti yang sedia ada. Identiti sedia ada adalah identiti kenegaraan Islam, yang memberi larangan tertentu atas kalimah-kalimah tertentu yang hanya digunakan pakai oleh orang Islam demi mengelakkan kekeliruan. Jadi bila beliau cuba merojakkan perkara itu, jadi seolah-olah di sana ada usaha secara tersirat di dalam menentang identiti kenegaraan yang sedia ada. Sebelum ini, tular di media sosial tangkap layar hantaran yang dipercayai dari laman Twitter X, Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Nga Koming yang menyebut perkataan ilahi dalam satu ciapan beserta poster ucapan sambutan Ponggal. Itulah masalah yang selalu jadi persoalan di Malaysia. Tapi, penggunaan kata Allah dan sejenisnya kini tidak menjadi masalah di Sabah dan Sarawak. Masalah tersebut sudah diputus oleh Pengadilan Tinggi dan pemerintah Anwar Ibrahim tampaknya tidak melakukan banding atau perlawanan ke Mahkamah Rayuan
yakni mahkamah yang berada di atas mahkamah tinggi. Mari kita simak video berikut ini. Penggunaan kalimah Allah oleh penganut Kristian dalam penerbitan bahan agama mereka hanya terpakai di negeri Sarawak, kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Anwar berkata penjelasan berkaitan keputusan kerajaan itu juga sudah dijelaskan oleh Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail awal hari ini. Bagaimanapun, keputusan itu tidak boleh terpakai di Melaka, Pulau Pinang dan Selangor. Jadi kalau menurut pendapat saya, Semenanjung ini yang masih sangat rasis ya. Pikirannya tuh primitif sekali. Kalau Sabah Sarawak sudah mulai terbuka pikirannya. Tidak ada masalah penggunaan Allah, penggunaan kalimat Allah di Sabah Sarawak. Sama kayak kita Indonesia. Ini Semenanjung yang paling rasis sekali ya. Berkata demikian pada Majlis Sambutan Aidilfitri Perpaduan Madani Anjuran Pertubuhan Prihatin Anak Melaka bersama Polis Diraja Malaysia PDRM di Dewan Bunga Tanjung Tanjung Minyak di sini. Hadir sama Ketua Menteri Melaka Abdul Rauf Yusof, Timbalan Ketua Polis Negara Razarudin Husin dan Ketua Polis Melaka Zainul Samah. Anwar berkata demikian ketika diminta mengulas keputusan Kementerian Dalam Negeri KDN menarik balik rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi. Terdahulu Mahkamah Tinggi memutuskan penganut agama Kristian boleh menggunakan kalimah Allah dan 3 perkataan Arab yang lain dalam penerbitan bahan agama mereka bagi tujuan pembelajaran. Ahad lalu, media melaporkan KDN dan Kerajaan Malaysia menarik balik rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang memutuskan bahawa penganut agama Kristian boleh menggunakan kalimah Allah dan 3 perkataan Arab yang lain, Baitullah, Kaabah dan solat dalam penerbitan bahan agama mereka bagi tujuan pendidikan. Kita faham, Sarawak dulu dia tak terikat dengan keputusan Perdana Negeri. Dia tak boleh terpakai di Melaka atau Pulau Pinang atau Selangor, tak. Ini hanya khusus untuk kes Sarawak yang dah kita kalah dalam kes awal. Kerana di Sarawak memang diputuskan oleh negeri begitu rupa. Kita kena faham. Jadi saya ingat penjelasan Tok Seri Saifuddin tadi. Tanjung Karang faham dan Sultan Selangor itu sultan kamu di negeri Selangor. Baca apa yang Sultan Selangor sebut, iaitu dalam soal perakuan kabinet tentang tidak membolehkan Allah digunakan di semenanjung tanah Melayu diperkenan. Kemudian kelonggaran untuk Sabah Sarawak saya jelaskan, dan kemudian oleh kerana ada pindaan, tuanku memberi pandangan sebaiknya pindaan yang nak dicadangkan itu atau memperkemas peraturan itu sebaiknya dibawa dulu kepada Majlis Kemajuan Islam supaya tuanku sendiri akan persembah kepada Majlis Raja-Raja. Apa yang bertentangan ni? Nak putar belit, nak tipu rakyat sebab apa? Nak dapat keuntungan politik, jangan dengan menipu. Itu memang kerja dia, PM. Jadi itu yang saya nak jelaskan. Dia ada 2 perkara yang berbeza. Yang betul. Pertama, kenyataan yang dirujuk kepada rayuan kepada mahkamah yang ditarik. Yang kedua, tentang pindaan yang kita rujuk semula kepada Majlis Raja-Raja ini tentang pindaan. Yang kita peraku itu keputusan Raja-Raja Melayu yang dulu. Sekarang bila ada usaha nak memperkemas, nak membatalkan peraturan, itu yang kita rujuk. Tetapi Sultan Selangor berpendapat dan saya bersetuju dengan pandangan tuanku Sultan Selangor, iaitu lebih baik kita lihat yang teliti itu di Majlis Kemajuan Islam, kemudian diangkat untuk pertimbangan raja-raja. Dan dia sebut, baginda menyebut, tidak dipikirkan ada masalah sama sekali kerana keputusan itu akan memperakui keputusan Majlis Raja Melayu yang terdahulu dan akan hanya memperkemas supaya jangan ada kekeliruan, mempermudahkan tindakan oleh badan penguatkuasaan. Jadi itu yang saya buat. Selanjutnya, marilah kita simak pendapat Ustadz dari Indonesia mengenai hal serupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada non-muslim sering berkata Alhamdulillah. Apa tindakan kita sebagai umat Islam
Alhamdulillah sudah jadi istilah bahasa Indonesia. Alhamdulillah, Assalamualaikum. Benar kan? Sudah jadi ungkapan bahasa Indonesia. Jadi kalau ada non-muslim mengatakan Alhamdulillah, itu sebenarnya dia sedang mengatakan puji kepada Tuhan. Dia tidak sedang mengolok-olok agama kita. Kita kalau mengucapkan Alhamdulillah dicatat oleh malaikat. Syaratnya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syarat pertama bersyahadat. Makanya masuk Islam bersyahadat, khitan, sholat, zakat, puasa, haji belakangan. Syarat yang pertama mengakui Muhammad SAW sebagai Nabi dan Rasul utusan Allah. Wallahu a'lam bishawab. Begitulah guys, masalah yang amat sensitif di Malaysia, tapi di Indonesia tidaklah jadi perdebatan. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Demikian videonya ya teman-teman ya. Jadi tetap beda ya, Islam di Malaysia dengan Islam di Indonesia. Di Indonesia, perkataan Alhamdulillah, Insya Allah, Assalamualaikum, Allah, udah biasa dipakai lintas agama. Nggak ada orang masalah dengan itu. Di Indonesia juga, perjudian dan pelacuran diharamkan. Nggak boleh dilegalisasi. Kalau ada terjadi perjudian dan pelacuran yang ilegal, kalau ketahuan pemerintah dibubarkan. Nggak ada judi dan pelacuran itu halal di Indonesia. Apalagi memakan pajaknya. Nggak boleh. Karena pajak itu akan dimakan oleh rakyat seluruhnya. Jadi sekarang putra-putri Indonesia, bagaimana komentar Anda? Jika ada saya salah kata, mohon maaf. Tapi saya tetap mengharapkan komentar dari putra-putri Indonesia. Karena komentar putra-putri Indonesia bagi saya adalah segalanya. Oke, terima kasih.